Pini Paipai niphai 15 arni lake detpi kejokvan arni lo. Laso pen detpi adang along setame ning arong chipi pen bangso arni mate Independence Day katalon asonsi Karbi Anglong ahempi Diphu rongsopi along kedo Govt Boys pathu aklam along setame mesen pen 77 angdeng detpi kejokvan arni ketalon pon. Sonsi adap porphai 8 apor pen Diphu Gandhi Park along detpi apo mate Father of Nation Mahatma Gandhi aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen japonsi Team Karbi Anglong atum pen mir alek pen man peng kipi lapen kachikimo ajaimek dengpon. Bangso aphi Karbi Anglong Autonomous Council asai hem athengno mir biri along setame detpi alama pangjarpon. Laso aphi adap porphai 9 apor pen Diphu Govt Boys Higher Secondary School pathu aklam along setame ning arong chipi pen bangso ajaimek paman ponlo. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pen detpi alama aphan man peng piponsi lama pangjarpon pen jaimek pangcheng ponlo. Bangso along Diphu ahavar along kedo lo charli amumar lapen raikom saikhi lapen prekjam asaikam atum pen setame parade paklangpon. Lapen KAAC arlo kedo-an asaikam atum pen setame exhibition paklangpon. Bangso amei along KADC, SP pen chenglok, MP, MLA, KAAC, EM, MAC kedo-an atum setame chetongdunsi ingdeng 77 angdeng detpi kejokvan arni mesen pen ketalon pachunpon. News report, Karbi Anglong Live.